nataka kila mtu aulize mzazi wake avec toute humilité na sagesse. Unakia tunauliza mzazi, papa au mama, joni nyinyi mlikuwa natuambia ke mlikuwa tunatoka wa kwanza kwa masomo. Mimi sieka na nyinyi wazazi wenu walikuwa wanawaambia ke hawashindwaki. Juu moi je ne comprends pas. Shie generation tutambia watu wetu nini? Juu bitu bisha tushinda grave, masomo iko nguvu. Masomo kuna tushinda terrible. Mais wazazi walikuwa wanaona kila mzazi, yeye alikuwa toka wa kwanza. Kila mzazi alikuwa na conseiller mtoto, unaona anakuta kwambia, "Pourquoi uko unashindwa hivi? Unaya mimi wakati yangu." Non, mais ça c'est quoi ça? Mimi una wakati yangu mimi nilikuwa toka wa kwanza. Mimi shie bitu biko nguvu sana. Kana shito tutakuwa nasema bongo. Bo siasema kwanza alikuwa sema bongo. Nimwambia mubaulize. Kwanza mie shamba patie kwa historia babangu. Révérend Salomon mena msalimia kweko. Babangu shali tukajaka tuambia c'est moi quand j'étais en 3e primaire. C'est tous les villages qui venaient chez moi ni bandikie lettre. Kwanza wale wa mama basha komala, banata bandikie watoto yao biko ma ville nini. 3e primaire. 3e. Bandu mara nanyi atanyi peki. Shei masiku unakula kwa ma MA, unakula ma M pale kwa application pale ku bulletin. Unamaliza kwa secondaire unazania sasa hapa vitu vinaisha acha nde ku université ndakuwa libre vitu vitakuwa piment. Ma deuxième session ziko na wewe ziko kutandika mapimbo. Banduku, muniambie pale commentaire. Tutambia watoto wetu nini? Tabadanganyaka au tutakuwa tunawaambia kweli juu hii generation hii ni terrible. Na wazazi balikuwa wanatuambia kweli, wote walikuwa wanatoka wa kwanza na wote walikuwa wanawezaka au yeye balikuwa tana pale mkommentaire muniambie. Na merci sana, merci niko nabaona sana ma commentaire, j'apprécie trop. Merci pour vos réactions, merci kuweko na jiabone na c'est une famille. Mina furahia sana votre comportement na kisi watu biko ma commentaire hapa. Hatuna watu wa kuchambana, hatuna watu wa kukoseana adabu, ni watu wenye biko calme, biko na savourer ma vidéo et ça me fait plaisir. Tuendelee vile tukomalishe communauté yetu. Haiko vile. Tukutana la prochaine à la même place. Peace.